family, Ricardo Molina and family, Carmelita Valdez and family, Lita and Lourdes and family, Mr. and Mrs. Willie Banaw, Kenny Mrs. Josepina Valdez, Intay Met Iraman ng Ikarkaragan, Dagiti Kararwa, Dagiti Minmina Taytayo, ni Kararwa ni Romuro Dagdag, Ken Imelda Dagdag, Antonio Valdez, Nieves Legandin, Mercedes Valdez, Baby Jail Angelo. Tumakdal tayo, Kausan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iti kangitingitan ti pannubo, nagiti karit ti biyag ti Dios di na tay baybayan. No adado ti pannubo adado mo ti grasya nga ipaay na kada tayo. At kamatalit tayo ti kaasi ken bendisyon na. Tapno may kari tayo makirano diti dito na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo at pagbabawian tayo ida. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na. Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, at dito'y nagkakapya, kadang iti nagtauhan ay imbag ti banag at nakemda, ipunan nagdakan, itanong daka, pagrukpakan daka, daydayawen daka, yaman kang ken ka, gapu iti naindakla, adayak mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nagkabalina,
Diyos, sinugbot na kami at pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaan na kam kadi asiaaya. Pasin kadam kat ti panangisaad mo kada kami iti sidong dinapaypay sa away-awaya. Ket iturong na kami iti agnanayon at kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka. Iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro iti nasilid. Siya asino ti makaammo ti pagayatan ti Diyos. Saan akabailan at ukulen ti isip ti tao, ket irubo na tayo dagiti panpanunot tayo, gapo tanabutuunan ti managbasol abagimi iti kararwami. Ti naindagaan abagi ti dagensen, tinasariwawek a panunot. Marigatan kami ang mga mo, iti maipapan kadagiti banag dito'y rabaw ti daga. Narigat nga adalen dagiti adda iti asidigmi. Anyan tuket di dagiti na ilangitan a banag. Siya asino ti makaawat kadakwada. Awan ti makaammo iti pagayatam. Malaksig no income nga imuna. Inikam nga imuna iti kinasirib. Ket ibaon mo kenkwana ti Espiritu. Kasta ti panakaidalan dagiti tattao dito'y rabaw ti daga, iti nalingteg awagas, panakasusuro da iti pagayatam, ken panakaisalakan da babaen ti kinasiri. Ti sao ti Apo. Sika o Apo tinagkamangan ni iti amin a kapututam. Mapagsublim dagiti tattao iti sigod a nagtao danda. Mapagbalin mo ida atapok akas iti kasisigod da. Ti sangaribo atawen ken ka, mayarid da iti maysang aldaw. Kaslakalman a napalabas, maipadada iti kaababa, ti maysa a panagbantay iti rabii. Sinawa ako tinagkamanan mi iti amin na kaputukan. Layusem dagiti tattao, mapukaw da akas natagtaga inep, mayarig da kadagiti ruot at tumubo iti bigat, dumakkel da analasbang, ngem malaylay ken magango da iti rabii. Sinawa ako tinagkamanan mi iti amin na kaputukan. Isurong nga rod kada kami, ti kinaababa ti biyag mi, tapno sumirib kami. Mabayag pa'y aya o Apo, ti panangtalyaw mo kada kami, kaasyam kadi dagiti adipen mo. Sikaw ako tinagkamanan mi iti amin na kaputukan. Binigat kadi a pennikan na kami, iti di agbalbali nga ayat mo, tapno makapagkanta ken naragsak kami, iti unos ti panagbiag mi. Bendisyonan na kami kadi o Apo a Diyos mi, pagbalegin na kami iti amin nga aramid ni. Sikaw ako tinagkamanan mi iti amin na kaputukan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kini Filemon. Siya ni Pablo, may saak nga ambasador ni Kristo Jesus. Kinagdamamit abalod gapong kenkwana. Agdawat ak ngarod ken ka, gapo kini Onesimo nga anak ko kin Kristo. Takabayatan ti kaadak ti pagbaludan, nagbalina apan nakam, amana ana espirituan. Pagsublye kon ken ka ni Onesimo, ipakuyog ko ken kuana daytoy puso. Kaya't ko ang makipagyanpay kanya, dito'y bayat ti panakaibalod ko, gapoy ti Banghelyo. Tapno, isuti-sunom at tumulong kanya. No pa'y kasta, di kapiliten at tumulong. No di kaya't po kumangaramiden daytoy, nga agubog itinakin mo. Isut ka po na adyak aramiden ti anyaman, no di kaya't umanamong, nalabit ngayon madayukin ka ni Onesimo, iti apagdiit. Ngayon agsublimet laeng, kaya't makipagtaingen ken ka iti agnanayon. Ket itan, saan laingen akas nagago, no diket
nangat nga tupay ngem tagabo, may san ang napateg akabsat kin Kristo. Napateg unay kanya, ket addapay kumain ti panangipateg mo itan, at addapay ti panangipateg mo itan ken kuana, akas tagabo ken kabsat iti Apo. No bilang nakmetla kaduam, awaten nga ron ti subli ni Unisimo, ken ka akas iti panangawat mo kumakanya. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Sa tuwa pada kami, Sila umat pagmanunod mi, ikatemnet imawagi, sisa sagana ang madume, intayami ikanta, Alleluia, Alleluia, intayami ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at na kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Iti day di atiyempo adoonay atao ti sumursurot ken Jesus. Simmango kadakwada ket kinunana, saan ang makapagbalin nga adalan ti si asino man nga umay kanya, no di namat guraen dagiti naganak ken kuana, ti asawa na, dagiti anak na, dagiti kakabsat na, ken uray ti bagi na met laeng. Saan met ang makapagbalin nga adalak ti si asino man adimang baklay ti krus na ket sumurot kanya. No bangget ti maysa kada kayo, ti mangbangon iti torre, saan aya nga agtugaw nga umuna tapno panunuten na ti magastunan to, no adda makaanay a kwarta na apang letpas na, no saan di nanto maituloy ti torre. Ang angawento dagiti amin ang makakita iti inrugina ket kunadan to, inrugina a binangon ti torre, ngem di na met maituloy. Kastamet ano ti maysa nga ari, nga adda sa nga 10,000 a soldado na, ket mapannagubaten ti sabali nga adalan, nga addaan 20,000 amang raot ken kuana, agtugaw tupay amang panunot, no kabailan na asangwen, ti karanget na nga ari, no saan mangipaunto ti sumabat iti dayta nga ari, no adayo pay laeng, tapno dawaten na ti panagkapyada, kamaudyanan na kinuna ni Jesus, kastamat nga awan kada kayo ti makapagbalin nga adalak, malaksid no panawan na amin nga adda ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. dayaw tinaypay ken ka. Good morning. Naragsak kayo mula haan. Kata na alat ay barigbag po awan. Ay kapitan. Na pampanunutan tayo dito yung ebanghelyo, kaslamat nagsulit. Kuna ni Apo Jesus, awan ti ngani sumursurot ti nagadong nga tao ken kuana kunana, awan ti makapagbalin nga adalak, no haan na nga panawan ti naganna kakabsat, aging gana ti bagi na mutlaang. Anyang arot ti aramidan tayo. Anyang arot ti nasayat nga aramidan tayo, no kaya tayo masumurot ken ni Apo Jesus. Sana ko na, saan man ang makapagbalin nga adalan si asino man alimang baklay ti krus na, kat sumurot kanya. Krus manan. Nagtanit a krus. More than 2,000 years ago, 2,000 ang gawang tinapalabas na aramid dahi ka a krus. Ti krus, isa ti kadakkelan nga senyal. Simbolo, one. Kadakkelan nga senyal, ti kinakristyano tayo, ti pang nakaisalakan tayo, kanya tinaaramid ni Apo Jesus,
Imbaklay na ti krus na nagbaatan ti langit ken daga na itangkayag di bantay Kalbaryo, nagkapya ti langit ken daga, nagbalin tayo anadalos, nagbalin tayo gapo ti panakailan sana na maldit kanya tayo, idinagbunyag tayo, aging gana nga tayo, napasanton ti lubong, nasaya atin ti lubong, naisalakan tayo nga rodin. Digila nga personal nga aramid tayo, no, nabunyagan tayo, nakaraman tayo, di kita nga pan nakaisalakan, aging gana tatta, kakaasi lang nga niya po Isus iti kurusan, imbaklay na, inlansa na tinupra, aging gata apaan na pa na dahil ti krus. Sino ti mga apa? No, aramidin nyo ko na itinagan ti Ama, Anak, Espiritu, si atin nyo, anak, sa loob na krus kayo man. Oh, si atin nyo Natamog ko na ni Orthodox ni pa no kastoy naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Orthodox da jay Roman Catholic tayo. Ada Orthodox, Catholic Orthodox ko na da mula padi da, mag-asawat padi da. Di kila tinakaabakan niya, da asawat padi da. Kasi Orthodox yan, naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Kunada, Orthodox da dyan. Da tayo naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Da kayo mo, di ka sapay mo taksen o takros. Uray mga kayo, di yung paisaya atin mo, naganti Ama. Gapot na mabaing kayo ko, batit na kano, di Jollibee ka, imbes nga naganti, imbes nga aglualo ka, batitin na lang kano, kung nanalakaw nun kasi na lang kano, batit. Kadakkalang na simbolo, ti pamati tayo. Isungod nga unang nga, di kadakkalang na simbolo, ti pamati tayo, sinyal, ti pamati tayo, sign of identity tayo dayta, nga haan nga aramidon ti sa bali. Orthodox kas jemet, datayo kas jay. Amin dan awan, ngam apanda tayo dil aging gana tata apaon da pala da nga krus. Awan di Biblia dayta, kunada. Nagtakarod ni Kristo, ngam na imaldit kanya tayo. Isogarod nga no idinabunyagan tayo ka nakamarkan. Adda ko mamarka tayo dito yung ngahan nga makita indelible mark ko na dayjay. Isogarod nga no amin nga aramidan tayo, misa. Naganti Ama, Anak, Espiritu. Amin nga adwalo tayo, naganti Ama, Anak. Nusumrag tayo unag ti simbaan. Nusumrag kayo unag ti simbaan na ka ag-ginoplik ka tanda ay ti krus senyal nga ro daan. Da kayo mo tibis-bisin nyo no daduma di kayo masayaan. Naganti Ama, Anak, Espiritu Santo agrikrikos mo to natalabisin nyo ti karkawi yung mga. Kasenyal kadakkelan nga aging garata maap-apa pailaan. Dil-dilaon na pailaan. Ngam, isulaan ti trademark nga awan iti sa bali. Anya namin ti krus, simbolo na iti krus, ti kina-Kristiyano. Da kayo at tao ti bagbaga ni Kristo, nga ibaklay ti krus kunana, arakupan tayo, tibiyag tayo ti kina-Kristiyano, adda kasingin na krus. Anya ti krus namin, ayat ken sakripisyo. Hello? Ada ayat na kin sakripisyo, data cross, kayat na nga sa awan ayat kin sakripisyo. Isungan ti kina-Kristiyano tayo, dapat naka-arakop, iti ayat kin sakripisyo. Anya ti ayat? Nga ko di ayat, ngam ti anyaman, kas pangarigan ko nga, kayat mo nga ayatan ta pamilyam, na mabalbalin, kang likodan pa di bagim. Tapno, ag benepisyo jay, pamilyam. Ninagumul kaysan. Ngam no tabagbang, kas pangarigan ko masika, ama ka. Tibay may ama ka ti pamilya. Hamutan likodan di bagim, ti kaya mo ka para bagim. Tanasa pulang nga nagmalo, nabangka nagikali, manike, imbes nga para pamilya, may gatang mo mati si Dayo, kinko ka, tubay tao. Ako naiyawid mo para bagbagin mo tan. Ada ka ikam-kamang nga napintas di ka arubayo ka, tabagbagin ti panunutom ka, piling kunin yung number mo. Taga-kabaruan ka lang nagpaisaw. Imbes nga i-focus mo di bagin di anakin pamilyang ka, ada pala sa bali at pagayatan ti bagin namin na dyan. Panagserbi, sakripisyo. Imbes nga ti panagserbi ko nga, siya ko nga, padi.
No, hangko tali ko ti bagi hangko nga panunutan di ba? Ti bang hangko panunutan di jay pagayatan ti sa bali hangga para kini Apo Isus sumursurot anya ti berbero ka palakpakan nyo ni Apo Paday. Siya ti mapadayawan. Amin nga aron ito para kanya. Hangko nga talliputan ti bagi no di kini siya ti maitantan no. Isugar na ni Apo Isus ti maitantan no. Kasi man itibiyag tayo. Kasi ti ibagbaga na nga talikudan ibagi tapno sumurot kini Apo Jesus gapo ti ayat mo kadagiti tattao gapo ti ayat mo kas pangarigang kuma da kayo nga napili official ti barangay official ti inyaman iliman munoan niya gapo ti ayat mo kadakwa hamo nga talikudan nga panawan di pamilya ngem di pa nagserbim addaan sakripisyo addaan ayat na kaapay na nakarakop iti cross amin nga klase ti biyag. Anyaman nga ang gulo ti biyag, adalat na panubo, hindi lang tayo nugadruma, da tayo gamin ka, adda di negative nga panunutan tayo. Nga ano ti cross ko, Father? Sino ayat yaman ti cross na? Kano da tumano cross ko na tayo nga kasda, dadagsan ti biyagan. Haan? Ti cross, imbes nga dadagsan, minus, plus nga ron. Blessing ti biyag, bendisyon ti biyag. Damay sa pati nga nagsermon ko na ano anya ti cross yaw, into no may Domingo, idatom yaw. Binagka na ni bakit na insulted na nagluumag pa yung apaya, iso cross ko, Father, naguyong. Insulted nang tabakan na. Anya ti cross tayo. Kas pangarigan ko ma, panubo. Iti pa nagbiyak, or ka single ka. Pwede ko nang awan ti cross mo, kung nadagiti na asawaan ka, Apo, nagarigrigat ti biyajak lang ko man ang asawan. Ganun pa naglalangmin mo, kadagita baak ko, Apo, nang asawa ang lako ma. Narigrigat majibalon na ito na padasan na nagkikabalay sa naawanan. Kasi ano pwede pa nagkukot na tatan. Kaganoon niya po, pati ko na ayaw ko. Ano sa mabagita, di ka mo nagpadi. Apo, umuyo lang kumamot ti biyag, di na papadi. Kas ano katuok ka na karigat? Ngam na pagbalinam nga narigat ti biyag. Narigat. Iso na dyan, pagbalinam nga cross haan. Nakareklamo ka, we tend to complain. Ala, we complain everything. Amin, i-complain tayo, amin. Complainan tayo, amin. Agreklamo tayo, amin. The more you complain, the more nga dumagdag ti biyag. The more nga agreklamo tayo, the more man, kaslamag kanyami nga papaday. Ang daman na schedule, apang, kabarwan man pagbisan, apang. Narigat ang abiyag. Anya di approach tayo. Kala ko suma, pamilyado ka. Nagkomplain ka ang pamilya, pa yabi nga nagpamilya ka. Baak ka. Kami niya gaminti, hamo nang asawaan sa kakaapat na pusang agmukmukat. Kung nagkomplain ka, na dumagdag sa, anya ti rumbang nga attitude tayo, anya ti rumbang nga galag tayo, nga mangkita ti cross. Ayatem. No pamilyado ka, ayatem ti pamilya, itad mo amin, lumang-an. Kasi mo ti kinapadi. No ayatem ti, no padi ka, no adda pala pang panunutan nga sa bali, narigat. Ngam no arako po mo lumag-an, tano hambo nga ayatem, kalagong mo nga ti, obrang no misa. Imbes nga maragsakan dahil di man makinisa ka, hala, handan nga umay ta apaya. Siyempre, hamo maayat di kinapadi, madapang panunutan nga sa bali, hamo maayat. Kanya di kamayangan, ara ko po mo, akseptaro mo. Kasi magkanya kayo, ara ko po takros mo. Numestra ka, mestro ka, akseptaro na mestro ka. Lumakanan, ayatong nagiti ubing, kalawag kanya ka. Di may sa nga cross kumat, idi ako na agbasa, taan kami mo, nagbasbasa kami nga nalaing. Nagbasa kami, simsimrot kami pagadalan ng awampay ng tulong nga, kung iso kakaslaak lang kakaasi, nagbasbasa ta, da maamang gininan ko, piman, handa mo nga, handa kami masamo nga isurong, agbasa, taapaya, siyempre sang-sanga pulo kami mga kakabsat, imbag ta na tayo gitan mo, 13 kami kuma. Kasama pa lang isuro ni inan ko, grade 4 lang nagpatinggaan na, agdungdung sang tudyayan an.
Hanap ay masangot agisuro. Kasano din ang rubyang nagbasa. Ako ni ina ko malagig ko launay nga pakataktakan ti kararuan na alaan ko man ni ako Diyos. Awang pala ti deker kada kinder idehan. Damo supot ti asukar nga dahil kay ni Lucky 7. Amo nalagit ko dahil dyan. Rich kids kayo. Nanyam mo dahil dyan. Nagpuskol dahil dyan. Imbungon na mo di papel ko. Inted na tayo munggol nga nangisit nga lapis. Di na mo tinaharan. Pinabalunan na tibunang nga nagbudol. Kasama ka grade 1 na. Kasama di pa nang taktaharo ko ta. Nagudwan. Ang latagbat. Grade 1 na. Isa mga oray lang, di na may masango. So, nagbas-basa. Apanang latang sumursurod, grade 1 kami ini. Nangruna tajak pala magaw at tilapayang kumito ini. Dapat titak kang kamaawat ini. Medyo kiskula at awan lapayag na, di awan gawat. Ano dyan, nagbasa-basa. Aging gana nga di pa nagbasa kanya, sumusurot lang. Nabanan, no, at the exam, reklamo lang ta, anya, mo nagpakwis mo ng kaburgura, may timestra, hindi nga managkukwis. Nangangain niya nang, nya, mo natin nga mistra, sa bawilan nyo man, tatagong kunana ta. Nakauy-uyong. Hindi ko alam, dadagit yung binaliktad ko kuna, apay, kami ang kumayat ng estudyante inayayon ko nagbasa, inayayon ko, hindi ko nagberbero kak te examen. Nag-quiz ka mo kuma. Kung nang matagal, inarako ko, maya. Uri di kinapadi, dalamdamo nga padi, nagado nga pang panunutan, nakatado nga kayat ko nga option tibiyag nga, idi, kuan, maawat ko, maarako ko, haanan nga problema ta schedule. Maragragsakan ako. Uri ta kami sukot kayo, maragsakan ako na umay. Basta nakapay. Ngawan sa mo na pa. Nakaisamo lang na kami suot. Pwede nga na-acceptar mo yung biyag mo, kaagbaling ka nga naragsakot, kasi di pa nang ibaklat ni Cruz. Sana rumagsak di pamilya na awatin mo. Nung di papapili mo di kaya mo, nakita na uping nagsusulpanda, sulat ang talapayag mo, naging bubulag ka, naragsakan. Na ipapilit mo nga isuro di panunot mo, kindagita nga ubing, natay ka mo, di ka pa nagbulig mo naragsak. No, nila kayo mo tamang marpil ka, iyat adong tipunutan na ta, ma-stroke. Adyon, aramidan, awan tukot, may saak nga, awan tukot, kasama nga lalaki mo tan. Akseptaran mo, kastanan. Isa ka na, ang tipulutan na. Basta basi-basit lang, at adamot trabaho ko na. Nalibag mo, man na nao. Di ka man ang may makinisan, natanaarak ti amaw. Sakbay misa, nalaawang kapay. Akseptaran mo, awatan mo. Iya ti panangawat ti Cruz. So nga, imbes na negative, imbes na madi ti panangawat tayo ti Cruz, panubok ti biyag, na may mayat na awatan tayo ng positive. Ada sakit mi pada, yes, nadadong mauray ti sakit tayo, na may mayat pa no, ada ti sa udong na panubok ti biyag tayo, tagita na agtrab-trabaho ti grasya ti Diyos kada tayo. Nagda problema, may mayat ka magkaking kuha na, damor nga agtrabaho ti grasya ti Diyos kada tayo. Ngam lumablaban tayo agkong-complain, damor nga agda. Kung nagnarod na kayo agtrab-trabaho, kung na prinsipyo ka na kitay, kakadwang na sumbrang nga agtrabaho, dapat dito umuna nga taon nga pa nagtrabaho, yung complete po nyo. Hangkay nga, complete, hangkay nga panaw. Taapaya uri sa dinno pagtrabaho ang adan tulat na chismosa nga katrabaho man. Pagdiro kang ngarot ti awan. Adan tulat ta ulbod, adan tulat ta sweetik. Adan tulat ta natangsit, adan tulat ta boss na nangato. Kano kasi di patan mo berbero ka ti perfect ka sa dinno. Uri kat simbaan, uri kat gobyerno. Uri makagatang ka ti, kurenta nga napipintas nga lugan mo. Agin, kukad tumatakilid mo na, dati kang tumatibris ng ta, rason mo ta, hangga matiliw. Addan tulat ta. Kaanya ti pagbalingan na, no, agri-reklamo ka ti problema, dagtuyan, haanan nga isuda. Kaya tinakapintasan nga aramidan, awatom, akseptarong makastatilubong, tap na agbalin ka nga naragsak, ni Apoy Sos, nung kitaan nyo taladawan na, kadakalan na senyal. Kanya tinaramid, inarakop na Diyos Cruz na.
inawit na, uray maridrigakan iso na, kamaudyanan na, DJ Cruz na, isumot tinangingato kinkwa na, isumot tinangbagkat kanya na. Nanyaman na nga pagdadaanan, problema pamilya, mga problema kami, no, tagduma, pagbalinan tayo mga problema, panagpamilya, panagpadi, panagsingle, trabaho, uno anya tibiyag tayo, no arakupon tayo, isuntumot ti pakaisalakanan tayo, isuntumot ti mangitangok kanya tayo. Isuma ako na ngarutat tayo, naragsak kayo, ako mabaing ka pa nga agwon, hindi ka mo nagtokbras namin. Kinaragsak kayo, tibiyag tayo ka, pagbirokan lang no si raragsak ka, no sililiday ka. Uri ka adda ka nam, uri ka naimas ta ka nam. Mabalin nga, pagbalin naman naliday tibiyag mo. Uri ka ano ti imported nga dilataw ijay, ayan ti istanteo, di yung mauspusaran, nag-eksperto man hindi kinaimo mo. Mabalin nga naliday. Uri mo ano marunggay la kanyak magkinkuro sa baka naragragsakat pa. Depende, di pa nangawat tayo, ti cross itibiyag tayo. Laglagi pa tayo, the more nga cross, the more nga bendisyon. Anya ti aramidan, arabupan. In the end, isuntumot laang, ti pakaisalakalan tayo, isuntumot ti mangitangkok kada tayo. Nudumdan ti gundaway nga marigatan tayo. Nudumdan ti gundaway nga kaslan tayo kabaulan. Anya ti rumbang nga aramidan, dahil ti gundaway nga parintuman. Apo marigregatan akon, ampo ambok nga sikat tinalaing nga agawit ti cross. Ala umon. Ada may isang pati na pang nagreklamo, gabot ako na di obispo. Ada mamadre nga umay ditayan mo. Awo mo pag agmikadwang nga admisyon ko na di obispo, ko na mo di pati. Apo awam mo ti pagyananda, dagito nga mamadre, pagyanan ta kong bentaw. Piman pinagyan na mo iya kong bento na, nakan nagkalkalapaw ija likodan ti kumbento, nakan nagsangsangit ija pago nga pati, dus-dusahan nak ni obispo, na nagsangit. Apaya, at dahil sangkot na nga madre, kadi mga ramid ka, awang magkwartami. Nagdakkan mo dati nga cross kaon ko na dahil nga padi, ko na mo ija padi, dahil tayo bagbagang nga cross mo, nga panagyan mo lang takalapaw, cross king kan, awang pa'y kastana, ija cross ni Apo Jesus, ko na. Nagbaktitan, tuldag la dayta, kani Apo Jesus, dagiti ka kadwa na, tinalikunan da, tinupraan da, inlansada, dinuyok da, kinakatawaan da, kasi ayun dayan, kunaman na di pati. Kano dati gundaway nga kasla marigregatan, kasla awan, dati the best na gundaway nga agparintuman. Anya di ko na tayo isulit dyan, spiritual life tayo, nadyak kaya Apo marigatan na, ala umon. Ano nga ibagakin ni bakit yung ala mo, makintong nabalo ka sa ka-agree. Hindi ko kaya mo nga sa kuwan, Apo marigatan at ti cross, ang mo kasi katinalaing, awatin mo. Then yung attitude ng mga awat, acceptare, and then na mo kabagalan, itadbukat niya na. In the end, sa lutsod tumulaan ko natatay, kamaudyanan na, anya mula di sa lutsod tayo, naragsak ka nga di nga agbibiyag. Kaya nga arakuban ti krus ti biyag. Adda ka di ka ipapanan ti biyag mo. No, awan na ko na, kararakan alaan na ka, ibagak kini San Pedro ta umay nakasunduan. No, ti biyag mo ka, reklamo ka na nakaridrigat. Adda yan nalaka na biyag, nalaka amin. Depende di pa nangawat. Awan ti nariga. Ngam no, marigatan ka, ulitin tayo, apang kakilkuana. No, hamo ka baglanan, ulitin tayo, dagta. Iso tinalaing na nagawit ti cross. Iso nga tunggal, agtanda tayo ti cross, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, laglagi pang bendisyon, grasya, arakupon, kupwa na. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamati iti Diyos Ama man nakabalin amin, anamarsuay ti langit kay daga, mamati met kay Iso Kristo, o bugtong nga anak natin na po tayo. Aking mao ti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuo ti panagturay ni Poncio Pilato,
Nailansay iti cross na tayo ket naitanem. Imulog iti ayam dagiti nga tayo. Nagumag ti may katlong aldaw. Imulit sa tilangit ket situtugaw ti makatnawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Agapon to sa tiyayo ay mahukom kadagiti si Biblia at ken kadagiti natay. Mamati at mati Espiritu Santo. Patsay may ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrenano dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, at dantumay panagungar ti bagi ken biag nga agnanayo. At dani Apo Jesus iti bait tayo babaan ti balikas na ken ti panakapisi ti tinapay. Kas may sa agimong nagtitipon itinagan na at dawat tayo iti ama na ilangitan kadagiti kasapulan tayo ket kuna tayo Apo patgam dagiti dawat mi. Apo patgam dagiti dawat. Tapno may piksa kanayon ti simbaan, ti panakikaysa na kini Apo Yesu Kristo, iti Eukaristya, babayin ti agtultuloy panagserbi na iti ayat ken kaasi. Kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Tapno itrabaho dagiti amin ang mga idadaulo kadagiti nasyon, iti sa malubungan ti kapya. Panagkikinaawatan, ken panagkakabsat, tapno agbyag tayo as itatalina ay, ken tattao nga daan dayaw, ken takning, pumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Tapno masarakan dagiti napanglaw, ken nabaybayan, itaklinda kini Apo Jesus, babaen tinapnuan ayat nga itutulong dagiti kakabsat da a Kristiyano. Kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Tapno masarakan dagiti napanglaw ken nabaybayan. Titaklin ken ni Apo Jesus, babaen tinapnuan ayat nga itutulong dagiti kakabsat da a Kristiyano. Kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Tapno may tulong iti simbahan dagiti mapukpukawan tinamnama. Iti panagbiagda babaen ti inspirasyon ti Ebanghelyo ken ti wagas ni Apo Jesus iti panagayat kadagiti tattao na kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Tapno may tayden iti agnanayon a kapya ken kinaragsak iti pagarian kadagiti kakabsat tayo maimumunan a pimusay ngenda tayo kumararag tayo ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Agulimat tayo tayo magdawatan dagiti bukod tayo apanggat. The special intention, the Excel can Joyce Olive can di pamilya na. Ama, denggam dagiti dawat mi, katulungan na kami at tao nga agpaay iti sabali, ket maikari kami ang makirangot ti agnanayon abiyag dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sa buhay mo ako'y datong miket awating minam. Sa may kumatamay
datayo ken dagiti adaton tayo makaayo-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po at Nakubalay kailangan Ket may paaya pakaydayawan ken pakaigloriyahan tinadan na ken kastamet a pagitbagan tayo ken ti kadagukan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, Apo, ti ayat ken kapya, ipain mo kadita, umiso, ti panakaidaydayaw mo, babaan dagito'y daton mi. Ket, may kaysa ka masipupudno ken ka, ken di panakiranod mi, iti daytoy Santa Misa, gapo ken Kristo, nga Apo mi. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo, dagita, puspuso yo. at dadaas dagan. Agyaman tayo iti Apo, at Diyos tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios ta itasidong mo adda kami agbyag kami kat agunnoy kami kat kabayatan di panagdalyasat mi ditoy daga saan mi adi marik na ti inaldaw a panang nga asim kada kami. No di kat kasta pa yan, nga adda kada kami ti talget ti agnanayon apan nakaisalakan. Tati Espiritu Santo pinagungar na ni Kristo, kat namnamayon mi nga ipan nakamtumat iti biyag nga agnanayon. Yan tangay kas umuna abunga ti pan nakaisalakan mi addan ti Espiritu Santo, iti unag ti puso mi. Anan sa agyaman kam ken ka ket makitimpuyog kami kadagiti angheles, amang ibunan kadagiti pakaidaydayawam ket kunami. Santo, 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 Iyamu a Diyos, dagiti amin agpaswan. Di langit ken daga, nagnuday ti pakaidaydayawam. Hosana iti tangatwan, alaydayan, iumay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, biig ka kinasanto, kat si katigubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin bingarod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinan kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangankay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulad iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati, babayan ti krus mo, kanin ka panabunga, inakangin salakan, si kaananubot, pisanalo. Itingarot pa ng ilagit mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyak, kan di kahalis ti pan na kaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka,
Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo man takaasim kada kami. Aramidang kumaamay karikam amin di agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to kaya nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo. Kaya iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok na imikan ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, tutulong tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ama mi nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Matungpal kumatinagan mo, ito'y daga atas sa dilangit. Itdem kadapan kaldaw ito'y kikanenemi kipatinayon ng aldaw. Pakawanan dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan. Dawaken mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Ako po ang tituray, ipanakabalin kay dayaw, tagnanayon na dito. O Apo mi ang Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapo kanyak ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasikan kuha na ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karing may kakanyak, ng ti may salada sa pagpapainbag to'y karing. Ibig
iti nga panlaw, nakakaasing, dagiti mawa, kasken ka umako, palipilen na ka, kaputi ayahan mo, di may paina, tiyaya di Diyos, hintay ang bakal, grasya na asagot, maglakamana na, nais tulibyan, aming nagakwan, bigat ken namay, Diyos pagkamangan. Umararap tayo. Apo taraunan ken biyagan na kami babaan ti saom ken ti tinapay ana ilangitan. Ipaay mo kadi taday tinendak la na parabor ti anak mo. Iranod na kami adi agres sa ti biyag na ana Diosan gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw agparintuman tayo, luwalwan tayo dagiti nakararag. Naparswa iti amin. Daydayawen ken pagyamanan da ka, kapoy ti sabot ti biag ken ti pangmati, ang mga kaysa kada kami, iti pan nakaipatek, ti sapasak apagtainan. Pagbabawian mi, ti panagbalin mi anakay, nakayakay, adayo iti tunggal maysa, iti nakaparswaan, ken iti bukod mi abagi. Akluinin mi at ikinaagom ken ti dakes akababalin mi. Tinakadadaelan ti relasyon mi ken ka. Iti pada mi a tao ken iti daga. Nagbalen alupes dagiti nadameg adaga. Dadadael ti kabakiran. Narugitan dagiti baybay ken karayan. Agsagsagaba dagiti gumawgawawa akagimungan ket agas-asog ti daga. Isu Kristo ngay ayaten mi. Anang yebkas iti kapya kadagiti mabutbuteng apus puso. Tignayan na kami nga garaw anak nuan asi. Samayan na kami nga trabaho tapno agsardeng ti panagsususik panagaapa. Ket may sublimi dagiti nadadael alangin-langin. Ken ka kintigimong timpuyog dagiti naduma-duma apang mati. Iti sidong tisang katauan ken iti sidong tina sanaparswaan. Prinsipi ti kapya. Babae dagiti sagsabot mo. Isuro na kami ang magikaysa iti sugsugat, ti padami a tao. Iti sa nga parswaan, iti sa nga lubungan, babaen ti panagungar mo. Arami din na kami at tao iti nanama. Nga daang sermata, iti panagbalin nga arado, dagiti kampilan, kindagiti luwa nga agbalin aragsa. Sapay kumaka agdadagop kami amay maysa pamilya, nga agtrabaho para iti kapya. Shalom dagiti amin a tao. Ken agtainda asita talget ken aginanada iti natalina ay adiso. Amen. Nailangitan nga amami, gubwayan ti biag ken misyon. Agyaman kami ken ka iti grasya, ti pamati nga insagot mo kadagiti imuna ken agdama akapututan ti Archdiocese ti Nueva Segovia. Iti panay sayang katmi iti misyon nga agbalin asinudo asimbaan ditoy Archdiocese mi. Punwen ka dagiti puspusin mi iti Espiritu Santo. Tapno agdalyasat kami kas peregrino asimbaan na iramut iti panagkaykaysa panakipaset ken misyon. Uapo mi Aso Kristo. Sikati na ibag a pastor apagkamangan ken suruten mi. Tarabayan kada kanayon ti arsobispo mi. Dagiti papadi, relusyoso ken amin alaygo. Tapno ti panagdengek mi iti nasantuan asaom. Ken iti kapadasan ken karirik na iti tunggal maysa. Matingiting mi anayin kararagan dagiti addam nga insayang katmi.
Amang pabarukin mang paduras, iti pamatimi. Sapay kumata iti panagtutunos mi, iti baet iti panagsusupadi. Agbalin kami a pudpudno asaksi, iti ayat mo. Kabayakan iti panangipangag mi iti aso, dagiti kanumungwan. Ken panagtignay mi anang mang result kariti pakaseknang ti biag mi, kagimungan iti pangmati. Espiritu Santo, Diyos ti kinapudno king kinasirib, bendisyon ang amin aganwat ng sayang katmi, ama inaig iti daryasat ti sinudo asimbaan ditor at Archdiocese, ti Nueva Segovia, iti bukad kada kami ti espiritu ti kinapasnek nga agtutungtong, kinapakumbaba nga agserbi, ken kinatured ang mga rakop kariti wagas, iti kinasinudo, ken kinakristyano. Sapay kumatunggal parokya dito Archdiocese ti Nueva Segovia, ken agbiag ken agbalin a sentro ti pangmati, ayat ken namnama iti Dios. Managayat unay nga amami, babaen ti panangibabaet, nainggasatan unay nga apo, Santa Maria Virgen ti Caridad. Ken amin na patron kadagiti parokya dito Nueva Segovia, agtalinaed kuma anapasnek iti dalyasa, sinudo asimbaan, ket kanayon kumaan na pudno, akatalek ni Apo dagiti sagot na, agbalin asaksi ti Banghelyo, tapno kas may sa nga Archdiocese, dumteng ti pagarian ti Diyos nga agari ti justisya, ayat ken kapya. Amen. Agtugaw tayo. Kalpasan ti misa ijay sentro, marami ti meeting, dagiti lektor. Kalpasan ti almost makatawan, na-installan tayo, nagserbi tayo, pinaluom tayo dito nga panagserbi, tata, tingitingan tayo, no? Kasano ti panagdalyasat yun. So nga kayo na lektor, obligatory ti attendance yo ako iti dito yung meeting yo tapno makita no anya ti pagdaldalyasatan tayo ti panagserbi tayo tumakder tayo ti Apo adda kuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.